Parang lobat na ta ha. Mayong aga. Ayun, sige. Sige, pray na Lord. Salamat sa inyong adlaw. Guide us, speak to us, turn our hearts to you. Yes, Lord. Tapos kita nga mag-decide magbabaptize, subong. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, sige. Okay, so sige. By the way, ako si Manong nyo Edmar sa tanan na mga bago pa lang nagabot diri. Kag mga bago ko pa lang nakita. Hello, may aga. So, sige. Basahon nato ng sa pulong sang Diyos sa Matthew 28 verse 19, no. Ano ang bautismo? Para sa diin ang pagpabautismo sa aton, no. Ang bautismo, isa ito sa duwa kaordinansa sa aton ni Jesus. As a church, antes siya mapalangit, pakadto sa aton amay, no? Baptism and communion. Kambal diri sa Matthew 28 verse 19, go there before and make disciple of all the nation, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe So, sige. Kambal diri sa Matthew 28 verse 19, go there and make disciple of all the nation, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. So, may ara na ordinansa sa aton si Jesus, no? We, as a church, sa aton, mga kabataan, gintudloan kita na i-preach man ang gospel sa aton mga upod sa balay, sa aton mga friends, sa aton mga classmate, sa aton mga pamilya, no. Number 1, make disciple. Second, baptize those disciple. So baptism is a public declaration of a new life in Christ. Amen. So amo na ang isa sa symbolize ng baptism. Hambal diri, before Jesus ascend to heaven, He gave a clear instruction. Go there and make disciple or all nation. Hambal diri, baptism is not a suggestion. Baptism is not suggestion. It is a obedience to Christ. Amen? Amen. So, obedience na naton kay Lord, no? Kung ang Ginoo nagbuhat sini, dapat man kita magsunod. Amen? So si Jesus, kung babasa natin sa Bible, si Jesus man, nagpabaptismo man siya. Kay John the Baptist, no? Kay John the Baptist. Dumduman nyo na sa palabas, sa Passion of the Christ. Nagabot si Jesus, gimbaptize ni John the Baptist, dayon nagpapanaog ang Holy Spirit sa iya. So baptism is a symbol of death and resurrection para sa aton. Hambal dito ni Apostle Paul, we are buried with Him through baptism into death, that we too may live a new life. Romans 6:4. Amo na hambal sang Romans. So ginlubong kita upod sa iya paagi sa bautismo sa kamatayan, agod magkabuhi kita sang bag-o nga kabuhi. Amen. Amen. So when you go under the water, it represent death. Hindi na mapatay ha. Mapatay ang aton mga sala. No? Mapatay ang aton mga sala. So sa aton mga sala, bayaw sang kamot sang tanan na may mga sala. So tanan kita may mga kasala, no? Sakto.
So it represents death of sin. Second is burial of your old self. So once ma-baptize na kita through Jesus Christ, ginalubong na nato ng daan na natong kabuhi. Handaan na natin ng kabuhi. So let's say, example na lang natin si Pastor nyo Edmar or si Tito Edmar nyo, si Uncle Edmar nyo. So una, ang life ni Tito Edmar nyo, mahambal ko gid na hindi manami. No, tungod sa tanan ng mga bisyo, no, sa mga droga, no, palaaway na sa una si Manong nyo Edmar, no. So isa na sa mga old life naging lubong ko sa una. Sang nabaptize man ako, no? Through Jesus. Okay? So when you rise up naman, kung kita naman magpasaka halin sa pagbaptize sa aton paglubong, it represent resurrection. Okay? So nag-resurrect na kita. Bago na kita. It's a new creation. A new life with Christ, no? Habadri, baptism does not save you. So tandaan nyo ha, ang pagbabautismo hindi na naya ang magluwas sa aton. Ang magluwas sa aton is si Jesus. So through Jesus, ang pagbabautismo naton amo na ang pamatuod na under na ta kay Jesus. Amen? Amen. So, ang baldiri sa early church, sa mga daan-daan pa, sa early church, no? Ang baldiri, ang mga nagabaton sa mensahe, nagapabautismo. Yes, once ma-receive naton ang message from the Bible, from the gospel, automatically nagapabaptize na sila. Ngaman, those who accepted His message were baptized. Those who accepted His message were baptized, and about 3,000. Amo na hambal sang old church, no? Sang una nang narinig na nabatian nila na naga-preach ng gospel, 3,000 ang nabautismuhan. Sang sadto na time. So diri pila lang kita, wala ta siguro kaabot 30 sakto. Pero sobra pa siguro sa 3 million na nagalipay sa langit. Once mababaptize kita, and i-declare natin si Jesus as Lord and Savior sa aton. Amen? Amen. Humble diri sa Acts 2 and 4, 2:41. Ni-record agad ni Peter yung aftermath. So yun yung 3,000 na nagpabaptize sa ila. So wala nila ginapanago ang iyang pagtuo, ginapahayag nila sa atubang sang tanan. So it's a public declaration para sa aton, guys, ang aton pagbabaptize. It's a public declaration para sa aton na si Jesus na ngayon ang aton Lord and Savior. Habal diri, I am no longer ashamed of the gospel. Ang ala ng drone ni Pastor Pete. Okay, next. Baptism represent a new identity. So, ang diri sa Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Amen? Amen? Haraan sila. Ilalay na. So, ang diri, ang old life naton, ang sin, bondage, guilt, and shame. So, hindi na kita makahuya. Sa una, nagahuya kita kay ang mga previous sin naton. Ay, amo na ako sa una. Pero once ma-accept natin si Jesus, we are no longer in sin. We are no longer in bondage. We are no longer in shame. Because Jesus died for us. No? Sa pagkapatay pa lang sa iya, paglansang pa lang sa krus, tanan na kita ginpatawad niya. Next, baptism is the start, not to end. So ang pagbabautismo, hindi na siya ang huli. It's a beginning pa lang. Mga langga,
So after baptism, dito pa lang kita ang continue ang aton prayer, continue ang ating study of word, fellowship. Amo na. This is a fellowship. Amo lang ginaubra naton, and walk with obedience. Amen. So, ang spiritual death is amo nang hambal sa 6:23. So once sorry no. Sige, balik tayo dito. So balik kita dito sa Romans 3:23, no. Actually, ayun yung bad news sa atin para sa lahat, no. We all have sinned and fall short of the glory of God. Utod, amo na ang kasala, no. Pagpagwa pa lang natin dito sa kalibutan, may sala na kita. Ang sala natin is para sa atong mga parents ang una, si Adam and Eve, no? Na-separate kita from the Old Testament, no? So the good news is God is merciful. No? God is merciful. Amo na ang good news. He didn't leave us in darkness. He sent His beloved Son, Jesus Christ, fully God, fully man. And Jesus lived perfect life we couldn't live. No? So si Jesus ang pinaka-perfect example. So Jesus died on the cross in our place, bearing our sins and judgment. 3 days later, He rose from the dead, conquering the sin, death, and hell. Amo na hambal sa 1 Corinthians 15, 3-4. Okay? How many of you familiar sa John 3:16? Anyone? Okay, sige. Sige, okay. Sabayan nyo ako. For God so loved the world that He gave His Son, and that whoever believes in Him not perish but Amen. So ginpapadala sa aton si Jesus para sa aton mga sala. God is so merciful to us. So brother and sister, this gift of salvation isn't earned. So hindi na nato na gina-earn, ha. Tandaan nyo, ha. Mahambal ka mo na amo ni obrahon nyo para mapalangit kita, no. It's a gift from God sa aton, ha. The only thing that we can do is accept the gospel and accept Jesus Christ as Lord and Savior sa aton. Habal diri sa Ephesians 2:8-9, for it's by grace. Thank you. It's by grace you have been saved through faith, and this is not for yourself. It is the gift of God. Amen. Habal diri, not by works, so that no one can boast, no? So hindi man na tungod na kami ang nag-speak sa tunga, sa tubang, kami lang ang masave, no? Tanan kita masave once we accept Jesus Christ as Lord and Savior. Amen? Okay? So this is the last part. So, ito yung closing preaching natin. So today, baptism is not about religion. It is about relationship. It is about declaring that Jesus Christ, our Lord, over your life. When you go down into the water, you leave the old you, no? Sa dalom. Once nagpabaptize kita. When you rise up, you rise in power, authority, and new identity in Christ. Amen? Amen. So, sige, gina-invite ko si Pastor Pete sa aton prayer para sa tanan. Palakpakan si Lord sa kabuhay ni Pastor Edmar. Palakpakan si Lord. Sige, so sino ang pabaptize, ilis na ka mo.
Isa-isa lang ka mo pa na audio ikaw. Ha? Sakat na. Ilis na ka mo to. Tapos ma-start kita diri. Pag gusto na ma-pray kita, anay. Gusto ma-pray ta, anay. Lord, salamat yun sa nga time. Salamat sa inyo kaayo. Yes, Lord. Bless mo ito lang yung mapagpagtay subong. Yes, Lord. I Amen. pray, Lord God, niya maging start kini sa bagong journey sa kabuhi sa Pilipinas. Amen. In Jesus' Amen. name we pray. Amen. Mga 2 minutes, ilis na. Ilis na ka mo. Sige na. Ilis na. Okay. Ha, nate. Haki.